izina rya rurangirana. Bamwise Yehova El Shaddai, Imana ishobora byose. Bamwise Yehova Sabaoth, uhoraho nyene ingabo. Bamwise Elyon, Imana isumba byose. Yehova Adonai, Imana ikora ivyigomba. Yehova Elohim, umuremyi wa byose. Yehova Yire, Imana itumara ubukene bwayo. Yehova Nisi, ibendera yayo. Yehova Rafa, uhoraho adukiza ingwara zacu. Yehova Eloramu, Imana ihoraho. Yehova Elohika, uhoraho niyo mana yacu yonyene, Imana ifuha. Yehova El Gibor, Imana y'ubushobozi. Yehova Rohi, uhoraho mwungere wanjye. Yehova Shalom, uhoraho niwe mahoro yacu. Yehova Elohim, uhoraho mana yacu. Yehova Shama, uhoraho nihoba. Yehova Hosenu, umuremyi wacu. Yehova Makadishkem, uhoraho twese. Yehova Tikdem, uhoraho kugoroka kwacu. Aba bamwise Amazina kubera ico yabakoreye. Ibuka ico yagukoreye aho yakubereye rurangirana. Wari umaze kwinjizwa ibitsindo byinshi. Bagira vuze ifirimbi ngo uravuye mu mukino. Ibintu bimeze nabi. Kari kabaye. Wari wahejeje. Witeguye gukura amayo ngo utembagara utahe. Arinjira mu mukino. Arinjira. Araseruka. Ntibari bamuzi wanyu. Eka nawe hari uburyo hari umuzi butari ubwo. Uwo muzi yerekana ukundi kuntu. Uravuga uti uhoraho niwe gitangaza. Uhoraho niwe gakiza kanje. Uhoraho niwe mahoro yanje. Uhoraho niwe mpanagura amosozi. Uhoraho